بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан какил 14 рукнуялъул ункъабилеб рукну, алхӀам цӀалиялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго, нехеца цебесеб дарсида цӀалана, цере арал гӀалимзабазда гьоркьобги, гьединго нахъе рахъарал, нахъе рачӀарал гӀалимзабазда гьоркьобги хилаф, разногласие кканин абун, алхӀам цӀалулев чияс «АлхӀамдулиллагьиялъул» бакӀалда «Алгьамдулиллагьи» абун цӀаланани, цере арал гӀалимзабазда гьоркьобги, нахъе рачӀарал гӀалимзабазда гьоркьобги разногласие кканин абун. Гьединго разногласие кканин абун нехеца цӀалана «Игьдина сиратал мустакъим», «мустакъим» абулаго, гьеб цӀалулев чи жо кӀалъанани «мустакъим» абун, гьелъулъги гӀалимзабазул разногласие кканина. Зайнуддинил мугӀалимас чӀван къотӀанин абун нехеца цӀалана «ТухӀфатул МухӀтаж» абулеб жиндирго тӀехьалда гьаб кӀиябго гьагъадинан цӀаланани, «АлхӀамдулиллагь» абун, «мустакъим» абун, гьеб кӀиялъулъго как батӀуллъулин абун. ГӀузру жиндие гьечӀонанани, гӀузру батанани, гӀуж къварихьилалда цебе хьазабизе ресги гьечӀонани досие, досул как батӀуллъуларин абун Зайнуддинил мугӀалимас абунин абун нехеца цӀалана. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана гъов Зайнуддинил мугӀалимасул мугӀалим Закариял Ансари жинда абулев, гьес чӀван къотӀанила, как бегьулин абун кӀиабилелъул кӀай «Игьдина сиратал мустакъим» абунани чияс, гьелъул как бегьулин абун. ТӀоцебесеялъул кӀай «АлхӀамдулиллагьи» абун цӀаланани, гьелъул как бегьулин абун чӀван къотӀанин абун нехеца цӀалана Ал-Къади Абу ГӀали Ал-Марвази абулев гӀалимчиясги, гьединго Ибну РифгӀат абулев гӀалимчиясги. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана, битӀун цӀализе хӀал кӀолев чияс, яхьунани жинца кӀачанхъи гьабурав, бечча-бехъан тарав чияс къараб хӀарп къачӀогун цӀаланани, «Ал-РахӀмани РахӀим» абун, гъодинан къачӀогун, гьесул как батӀуллъулин абун бокьун жинца хьан гьединан гьеб цӀаланани, идигъам бичун къараб хӀарп бичун цӀаланани, амма бокьун гъос гъоб цӀаличӀонани, нехеца абун гъосул алхӀам, доб рагӀи гъос мекъса цӀалиялъул алхӀам холин абун. Гьанже цо чияс «Ийяка» абураб жо, я, къамугеб я, бигьа абунани къачӀогун цӀаланани бокьун хьан жинда гъолъул магӀна хьан, гьев чи кафурлъилин абун, щегорехъи долъул магӀна бакъул кунчӀи бугин абун абуна нехеца «Ийяка» къачӀонанани. Амма гъос бокьун магӀна хьан гьабичӀонанани къачӀонани, гъос сагьвилхьиялъул сужда гьабилин абун. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, дос алхӀам цӀализе кколин абун, алхӀамалда жанир ругел рагӀабазулъ мувалат гьабигун цадахъай, цоцазда хадуб, гьоркьоб, хӀухьел босиялдаса тӀадехун цӀикӀкӀун заман гьоркьобе ккезеги гьабичӀун, гьединан тӀатӀала алхӀам цӀализеги тӀадаб бугин абуна нехеца. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «فيعيد قراءة الفاتحة بتخلل ذكر أجنبي لا يتعلق بالصلاة فيها». Нехеца абураб мехалъ, доб алхӀамалда жанир ругел рагӀабазулъ цоцадаб хадуб цун гъоб цӀализе кколин абун, цӀализе тӀадаб бугин абун. Цинги гьединан тӀадаб букӀиналъул гъос алхӀам цӀалулев чияс алхӀам цӀали цӀи гьабилила, цӀидосалъ алхӀам цӀалилила, батӀияб зикру, какида жиб хурхунареб батӀияб зикру доб алхӀамалда гьоркьобе ккеялдалъун. Ай алхӀамалъулъ батӀияб зикру какида жиб хурхунареб, гьеб гьоркьобе ккеялдалъун алхӀам цӀалулев вукӀарав чияс гьагъаб зикру гьоркьобе ккеялдалъун гъос цӀидосалъ алхӀам цӀализе кколел. Чи дос доб тӀатӀала цӀали, гьоркьоб жо ккечӀогун цӀали хвезабулеб бугел. Гьелъие гӀоло дос доб алхӀам цӀидосалъ цӀалилила. Амма доб зикру, батӀияб зикру, доб какида жаниб жиб хурхунареб. وإن قل كبعض آية من غيرها, доб батӀияб зикру какида жиб хурхунареб гъоб кигӀан дагьаб бугонанигицин, мисалалъе босун, Зайнуддиница хъвалеб буго, алхӀамалда жаниб кколареб батӀияб цо аяталъул цо бутӀа цӀалананигицин, гъос алхӀам цӀи гьабизе кколел. Ай, алхӀам цӀалулев чияс гьоркьобе ккезабуна алхӀамал жаниб кколареб батӀияб цо аят, гъолъул цо бутӀа бугонанигицин, кигӀан дагьаб бугонанигицин, дос доб алхӀам цӀи гьабизе кколела, досул уже алхӀам малъуларел. وكحمد عاطس وإن سن فيها كخارجها لإشعاره بالإعراض. Гьединго алхӀам цӀали цӀи гьабизе ккола гӀахьадараб мехалъ цо чияс алхӀам цӀалулаго, «АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин, ар-рахӀманир рахӀим» абун цӀалулаго гӀахьадизе бачӀана. Гъос цинги «АлхӀамдулиллагь» абун абунанани гьагъаб бакӀалда, ай, доб какида жаниги, какидаса къватӀиб хун абизе суннатаб бугеб гӀадинан гӀахьадарав чиясе «АлхӀамдулиллагь» абун Аллагьасе рецц гьабизе, доб какида жаниги суннатаб бугила досие доб гӀахьадараб мехалъ Аллагьасе рецц гьабиз. Гъодинан рецц гьабунани киданиги долъ алхӀам хвезабулел, гьоркьоса къотӀизабулел. Гьелъ цинги цӀидусалъ дос алхӀам цӀализе кколела, додинан гӀахьадизеги гӀахьадун. АлхӀам цӀалулев чияс гьоркьоб «АлхӀамдулиллагь» абун нахъа, дос алхӀам цӀидуса цӀализе кколела. Щегорехин абулеб буго Зайнуддиница, додинан гӀахьадизеги гӀахьадун, «АлхӀамдулиллагь» абиялдалъун долъ лъазабулеб бугела, дов алхӀамалдаса вуссарав чи вугин абун. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ولا يعيد الفاتحة بتخلل ما له تعلق بالصلاة». Нехеца абуна батӀияб, какида жаниб жиб хурхунареб зикру, алхӀамалда жаниб гьоркьоб ккеялдалъун алхӀам цӀи гьабилин абун, цӀидуса цӀализе кколин абун. Гьанже алхӀам цӀидуса цӀалиларила, цӀидуса цӀализе кколарила, гьеб зикру гьоркьобе ккеялдалъун жиндие доб какидахун бухьен бугеб, хурхен бугеб. Гьединаб зикру гьоркьобе ккананани, гьелъ алхӀам къотӀизабуларила, алхӀам цӀидуса цӀализе кколарила. Мисал бачунеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «كتأمين وسجود لتلاوة إمامه معه». Амин абиялда рехьонел. Ай, имамас алхӀам цӀалун бахъунеб мехалъ, дица башлана нахъ вугев чияс, маъмумас, алхӀам цӀализе байбихьана. Гьанже алхӀам цӀалулаго бакьухъе щвана, мисалалъе босун дун. Имамас алхӀам цӀалун бахъана, гъос цинги «Амин, Раббал гӀаламин» абулаго, цадахъ амин абиялда рехьонел. Гьединан цадахъ амин абунанани, гьав нахъа вугев алхӀам цӀалун вукӀарав чиясул алхӀам гьоркьоса къотӀизабуларел. Дос дальшеги продолжить гьабизе бегьулела, имамасда цадахъ «Амин, Раббал гӀаламин» абизеги абун. Гьединго имамас алхӀамалда хадув цӀалана сужда гьабизе кколеб, сужда гьабизе суннатаб аят, мисалалъе босун. Имам цинги Къуръан цӀалиялъул сужда гьабизе ана гӀодове сужда гьабизе. Гъодинан имамасда цадахъ асги сужда гьабизе ккола гьеб мехалъ досда нахъвилълъун. Гъоб бугелъул алхӀамги тун ана ав имамасда цадахъ сужда гьабизе, Къуръан цӀалиялъул сужда гьабизе. Довас вахъанхъа, цинги ас дальше алхӀам продолжить гьабилел, долъ алхӀам къотӀизабуларел. «ودعاء من سؤال رحمة واستعاذة من عذاب». Гьединго алхӀам цӀалулаго нахъа вугев чияс, имамас нахъвилълъарав чияс дугӀа абулеб буго. Мисалалъе босун, аят бачӀана рахӀматалъул хӀакъалъулъ, Аллагь гурхӀиялъул хӀакъалъулъ. Мисалалъе босун, «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда жиб хъвалеб бугеб. «بسم الله الرحمن الرحيم. ويغفر لكم والله غفور رحيم» абураб аят имамас цӀалана алхӀамалда хадуб, ав алхӀам цӀалул вукӀан. Цинги ав нахъа вугев чияс цӀалилела, асие суннатаб бугела «رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين» абун. БетӀергьан Аллагь, дуца дир мунагь чуре, гьединго мун дида гурхӀе, мун гурхӀулазул бищун лъикӀав вугин абун, гьединан дугӀа гьабизе суннатаб бугила нахъа вугев чияс, имамас доб аят цӀалараб мехалъ. Додинан гъоб дугӀа гьабунанани, рахӀмат гьарулаго, гьеб дугӀа гьабунанани, алхӀам долъ къотӀизабуларила, щвараб бахъан гьеб дугӀаги абун алхӀам продолжить гьабизе бегьулела. Гьединго гӀазабалдаса цӀунейин абун тӀалаб гьабулеб бугонани, имамас, мисалалъе босун, гӀазабалда хурхараб аят цӀалана алхӀамалда хадуб. «بسم الله الرحمن الرحيم. ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين» абураб. Гьединан гӀазабалда хурхараб аят имамас цӀаланани, ас жиндир рагӀиялдалъун цӀуни тӀалаб гьабилила: «رب إني أعوذ بك من العذاب», дир БетӀергьан Аллагь, дица дудалъун цӀуни тӀалаб гьабула гӀазабалдасанин абун, гьединан дугӀа гьабунанани, цӀуни тӀалаб гьабунани, нахъа вугев чияс алхӀам цӀалулаго гьоркьоб гьединан цӀуни тӀалаб гьабунани гӀазабалдаса, гьелъги алхӀам хвезабуларил. «وقول بلى وأنا على ذلك من الشاهدين». Гьединго нахъа вугев чияс, имамасда нахъ вугев чияс алхӀам цӀалулаго, имамас цинги цӀалана аят «أليس الله بأحكم الحاكمين» абураб. Гьеб мехалъ гъосие, нахъа вугев чиясе, абизе суннатаб буго. Гьединго имамасдаги батӀалъи гьечӀо: «بلى وأنا على ذلك من الشاهدين». Дунги гьев Аллагь цинги хӀукму гьабулезулги бищун лъикӀ хӀукму гьабулев вугин, нугӀлъи гьабулезасан дунги вугила битӀараб бугин абун. Гьединан абилила гъосие, абизе суннатаб бугила, гьеб рагӀиги абун, алхӀам долъ къотӀизабуларила, сразу хадусан продолжить гьабизе бегьулел. Гьединал какида хурхараб, цинги зикру дос абунанани, долъ досул алхӀам гьоркьоса къотӀизабуларила, дальшеги продолжить гьабизе бегьулел. «لقراءة إمامه الفاتحة». Дос доб «Амин, Раббал гӀаламин» абизе бегьулела, долъ алхӀам къотӀизабуларила, имамас доб алхӀам цӀалиялъе гӀоло, дос «Амин, Раббал гӀаламин» абулеб мехалъ цадахъ абилила маъмумасин, абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьелъ алхӀам къотӀизабуларила нахъа вугев чиясул. «أو آية السجدة», ялъунани имамас сужда гьабизе суннатаб ялъунани тӀадаб аят цӀалана алхӀамалда хадуб. Нахъа вугев чияс, нехеца абухъего, сужда гьабуна имамас доб аят цӀалареб мехалъ. Имамас цадахъ гъосги сужда гьабизе кколехъе, цӀалул бугехъе алхӀамги тун, дов нахъа вугев чияс сужда гьабун. Цинги эхеде вахъараб мехалъ дос дальшеги продолжить гьабизе бегьулел алхӀам, гъолъ къотӀизабуларил алхӀам. «أو الآية التي يسن فيها ما ذكر». Ялъунани байбихьунани, имамас алхӀамалда хадуб аят цӀалана гьединаб аят, нехеца цебе рехсараб жо, рахӀмат, ай гурхӀел гьариги, гӀазабалдаса цӀуниги, бала ва ана гӀала залика минаш шагьидин абураб рагӀи абизеги сунахьулеб аят цӀаланани имамас, гьеб рахӀмат гурхӀел гьаризеги, нахъа вугев чиясе алхӀам цӀалула гьоркьоб цӀализе бегьула суннатаб буго. Гьединго гӀазабалдаса цӀуни тӀалаб гьабизеги нехеца цӀалараб дугӀа цӀалун. Гьединго бала ва ана гӀала залика минаш шагьидин абизеги суннатаб бугила, алхӀам цӀалулаго нахъа вугев чияс вукӀа, имамас вукӀа, досул нахъа вугев чиясул алхӀам долъ гьоркьоса къотӀизабуларила, доб абун хадуб, цинги гъос гъоб дугӀа гьабун хадуб, дальше продолжить гьабизе бегьулел алхӀам. لكل من القارئ والسامع مأموما أو غيره في صلاة وخارجها. Гьагъаб рахӀмат гьаризеги, ай гурхӀел гьаризеги, доб аят цӀалараб мехалъ рахӀматалъул, гьединго гӀазабалъул аят цӀалараб мехалъ гӀазабалдаса цӀуни тӀалаб гьабизеги, бала ва ана гӀала залика минаш шагьидин абизеги, алайсаллагьу биахӀкамил хӀакимин абураб аят цӀаланхъа гьеб абизе суннатаб бугила, кинавниги чиясе жинца гьеб аят цӀаларав вукӀа, гьеб аят цӀалула рагӀарав вукӀа, имамасда нахъвихьарав чи вукӀа как балагун, имамас нахъвихьарав горев чи вукӀа, отдельно как балев чи вукӀа, какилъ букӀа, какидаса къватӀиб хун букӀа, гьагъаб аят цӀаларав чи вукӀа, рагӀарав чи вукӀа, гьагъасе суннатаб буго гьагъаб аят рагӀараб мехалъ, рахӀматалъул аят рагӀанани, рахӀмат жинца гьаризе, гӀазабалъул хӀакъалъулъ аят рагӀанани яги цӀаланани, долдаса цӀуни тӀалаб гьабизе, алайсаллагьу биахӀкамил хӀакимин абураб аят цӀалани, бала ва ана гӀала залика минаш шагьидин абизе суннатаб бугила. فلو قرأ المصلي آية أو سمع آية فيها اسم محمد صلى الله عليه وسلم لم تندب الصلاة عليه كما أفتى به النووي. Как балев чияс цӀалананийила аят, яхинани дов как балев чиясда рагӀанани аят, гьеб аяталда жаниб бугеб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул цӀар рехсон. Мисалалъе босун, как балев вугев чияс дица цӀаланани аят, цӀаланани гъоб аятал жанибги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул цӀар рехсон бугеб, яхинани доб аят дида рагӀанани аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул цӀар рехсараб, гьеб мехалъ дие суннатаб гьечӀила дица гъоб аят цӀалананиги аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде доб какилъ салат битӀизе. Гьединан хӀукму кьунила аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀизе суннатаб гьечӀин абун, Нававияс гьединан хӀукму кьураб гӀадинанил. Ай какида жаниб, как балев чияс доб аят цӀаланани аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул цӀар рехсараб, яхинани доб аят жинда рагӀанани аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀизе суннатаб гьечӀин абун Нававияс хӀукму кьураб гӀадинанила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги цӀаларалда гӀамал гьабизе, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.